G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ leh tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ mawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha geh gaˬ la g'a ve, maˇ hpehꞈ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a naˍ lonˉ chi maˇ mehˉ k'ai sheˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ pehˉ daꞈ maˇ geh tuˬ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ hoˆ tsuhˇ a k'oˆ ve le. Chi hk'e pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, hpa hoˆ tsuhˇ leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ, hpa g'a hoˆ jaw leh hpa maˇ k'awꞈ hoˆ a k'o, hk'aˬ hk'e le naˍ teˇ ceuˬ maˇ te sheˍ ve hk'e le teˇ k'awꞈ k'ai ve le. Awˬ lawn k'o, hpa hoˆ ve chaw liˇ hpehꞈ-oˬ ve k'o, kawˆ ve le maˇ awˬ lawn k'o, maˇ hoˆ a k'o, a naˍ geh la ve a kawˆ ve hkiˉ ve, chi pa taw leh faˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi leh dawˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ pfuhˇ ma ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ la ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve chi, maˇ heˆ kuiˬ hpawˇ k'ai puiˉ ve, laꞈ sha laꞈ mehˍ jaw k'ai puiˉ ve, hteˇ maˇ k'ai puiˉ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui hteˇ maˇ na yuˬ leh maˇ te gaˇ puiˉ tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ kawˆ tuˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw peh leh hoˆ a k'oˆ ve hk'e le, co ha hpawˇ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ law k'oˆ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o ngaˬ hui coˇ caˇ jaˇ mehˍ le, maˇ suh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ k'o suh kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh hk'e te hpehˇ baˬ ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le gaˬ la ve ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve ngaˬ hui g'aꞈ mi leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'o ngaˬ hui maˇ te lawˬ le. Maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ keu kaꞈ hpehꞈ ve k'o, chi hk'e ve awˬ shu k'aˉ shu keu gaˇ k'o keu piˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw keu. Awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o, po htoˇ Covid hpehꞈ ve ceˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve lo, po htoˇ kawˆ jaˇ suh la hehˉ le k'oˆ ve. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ k'o, yaꞈ piˇ chi hk'e ve awˬ shu k'aˉ shu k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ, k'oˆ leh a yiˇ maˇ te le yaꞈ piˇ k'oˆ ve pa taw leh, oˇ ve a yoˬ awˬ pfuhˇ ma geh ve, neˇ haiˬ ve awˬ pfuhˇ ma geh ve, maˇ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ pfuhˇ ma geh ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, pehˉ daꞈ g'a ve a naˍ le. Yawˇ hpehꞈ a la k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi hk'e ve ceˇ vaˬ, chi hk'e ve ceˇ vaˬ k'oˆ leh, Tiˆmoˉseˍ liꞈ, Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw nyi k'o mawˬ le. Chi hk'e le ve awˬ lawn k'awꞈ yuˬ leh, puiˇ g'aˇ hpfuhˇ caˇ ve hk'e le g'aˇ hpfuhˇ g'a ve hk'e le te leh puiˇ k'oˆ k'ai puiˇ jaˇ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ htoꞈ piˇ, nuˇ teˇ g'aˇ kaꞈ htoꞈ piˇ ve, chi hk'e ve ceˇ vaˬ, oˇ hk'e ve ceˇ vaˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, oˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ teˇ moˍ ca k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la mehˍ le. Chi hk'e hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e le ve ngaˬ hui faˍ tuˬ awˬ pon, chi hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, chi hk'e le ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw hoˆ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ laˇ. Nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ to ponˬ tawˆ e gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to ponˬ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo te biˇ peuˬ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ k'awꞈ nyi ponˬ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ na heuˆ na g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ puiˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsaˍkeˍlaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ aˉ tuˬ yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi aˉ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 chi htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Awˬ lawn chi ve htaꞈ ca mui-a leh ca g'aw-a nyi ca dawˇ-a nyi law k'o, guiˬ yuˇ lawˬ lawꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve chaw haꞈ maˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha piˇ ve awˬ hiˆ awˬ ha teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ naˉ, prophet htaꞈ dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ca dawˇ-a nyi le. Ngaˬ hui teꞈ chehˇ-a ve chaw awˬ hk'e leh, suh-a ve chaw, suh-a ve k'oˆ ve chaw awˬ shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Kuiˉ baˬ peuˬ leh awˬ hk'e leh awˬ hk'a peu-eˬ awˬ mvuhꞈ k'o kaꞈ hpuiˇ lawꞈ lawꞈ k'ai leh hpuˉ-ehˍ, hpuˉ-ehˍ k'ai-oˬ le, hpuˉ-ehˍ k'ai-oˬ k'oˆ law law k'o hk'e leh, mvuhˇ yeˬ teꞈ leh mvuhˇ cha k'aw jaˇ leh, hpuiˇ yoˬ ngaw oˇ hk'e le k'ai ve awˬ ti k'oˆ ma. Hk'e te leh chi ma maˇ heˆ kaꞈ maˇ heˆ, chi ma ma cawˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw, Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ ve teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi laˬ chehˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ lawn chaw yaˇ haꞈ yawˇ haꞈ leh yawˇ hpanˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh Eˍdenˍ hkawˇ hk'aw lo chehˇ tcuh-a ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh te ve pa taw, Aˍdanˍ Eˇvaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo luˬ ve sheˆ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi hkeu ve awˬ hawˉ g'a chehˇ-a ve. Hk'e k'o miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ, chaw yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh awˬ ceuˬ chi ve ponˬ piˇ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te ve laˇ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te ve laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu yaꞈ la tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ, Aˍbraˍhanˍ teˇ ca htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ te ve laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la ve. Yaˇ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ gu teh piˇ ve, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve pa taw leh mawˬ le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ TV hk'aw, shaˍ taˇ hk'aw, mvuhˇ htuˉ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw uiˍ laˬ te laˇ law k'o le, teˇ naꞈ kaꞈ g'uˇ suhˉ htaˇ kaꞈ gu heh gu te ve, a suhˉ nyi maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, pa yuˇ chaw ceˇ maˬ laˬ k'oˆ ve le. Oˇ taˍ nuꞈ 2000 g'aˇ ca leh yawˇ htaꞈ shaw ve k'oˆ teˇ naꞈ kaꞈ gu teh ve yoˬ. Jawˇmawˇ laˬ k'oˆ law k'o, jawˇmawˇ maˇ laˬ sheˍ kaꞈ gu teh ve nawˬ oˇ ve lawˇ tuˉ hpawˇ hko ka mehˇ faˉ luˬ hpawˇ k'o le, hpaˇ hteˇ laˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ hk'aˇ gu teh ve poˬ htoˇ teˇ hk'aˆ ve 12 g'aˇ 12 g'aˇ ceh, tawˇ kaꞈ yaw tcuh laˇ ve chi hk'e ceh yaw mehˍ, awˬ leuˉ tawˇ yaw mehˍ, awˬ leuˉ yaw tawˆ e law k'o hk'aˆ sheh chehˇ haiˬ ve, awˬ leuˉ yaw tawˆ e k'o hpuiˇ chehˇ haiˬ ve le, awˬ leuˉ yaw tawˆ e k'o leh oˇ ve hteˇ shaˍ ba chehˇ haiˬ ve, awˬ pa taw chehˇ haiˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te tawˇ chi hk'e yaw ve le, taˇ yaw k'oˆ leh chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ leh k'oˆ tcuh kaꞈ chi hk'e ca yaw keu la, chi hk'e laˬ ve le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ laˬ sheˍ kaꞈ gu teh ve k'o, gu teh ve pa taw leh, jawˇmawˇ laˬ maˇ k'oˆ chaw uiˍ laˬ law k'o, oˇ gu teh ve hk'aˇ suh ceh hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yawˇ hui maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ ca paw la ve k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yehˇ maˇ te heˆ. Laˇ awˬ yanˇ k'o Yeˍsuˆ kaꞈ ca shiˍ mehˆ po lawˬ htaˇ k'o le Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ law. Lawˇ kiˍ lonˉ hk'e le te htaˇ k'o Yeˍsuˆ ca paw la tuˬ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ chi teˇ naꞈ kaꞈ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve chaw ceuˬ te leh oˇ kaˬ lo paw la tuˬ awˬ pon yawˇ gu teh ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw chi ve teˇ moˍ chi awˬ hk'aˇ leh, oˉ k'oˍ heh leh maˇ na gaˇ puiˉ ve maˇ na yuˬ puiˉ ve hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ beuꞈ a le ngaˬ hui maˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ nyi a nyi law k'o, maˇ na yuˬ puiˉ leh oˉ k'oˍ heh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ maˇ te kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ law k'o G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve poˬ htoˇ ca haꞈ daꞈ maˇ g'a mehˍ le. Mvuhˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ ceh kaꞈ puiˉ geuꞈ caˇ daꞈ ngaw k'ai ve ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ chi. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'o chi ca hpehˇ daꞈ maˇ g'a mehˍ le. Chi ceh te laˇ ve k'o ngaˬ maˇ te te gaˬ k'oˆ ve, hpehˇ maˇ g'a ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw taˇ k'oˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ heh ve. Oˇ lawˇ kiˍ te htaˇ k'o, liꞈ bon yaˇ maˇ te htaˇ k'o, pehˇ tuˇ yaˇ te htaˇ k'o, poˬ htoˇ oˇ ve mawˇ hpiˇ le, bon te paˍ naˉ. Oˇ nawˬ ve chi teˇ pawˆ naˬ ve chi jaˇ law mehˍ le. Vaꞈ teˇ hkeh g'a peuˬ ve k'oˆ law k'o, a lo, vaꞈ chi henˇ ve a hpehꞈ laˇ, chu ve a hpehꞈ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ daꞈ mehˍ le. Vaꞈ teˇ hkeh hpehꞈ, vaꞈ teˇ hkeh g'a peuˬ k'oˆ k'o vaꞈ teˇ hkeh ca ca laˇ leh keu ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o, oˇ hpu taˇ keu k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun keu k'oˆ ve a le, chi teˇ pawˆ vaˇ keu sheˍ yuˬ hk'e a shaꞈ k'oˆ ve oˉ k'oˍ heh ve. Neˇ yaˇ te htaˇ k'o maˇ te a hpehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yaˇ te la laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ maˇ ca te mehˍ le. A shu yawˇ ve a loˍ aꞈ te ve. Oˇ maˇ hpehꞈ laˇ leh, K'ai maˇ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, awˬ ga laˇ awˬ ga laˇ k'o, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ leh, G'uiˬsha chaw yaˇ hk'e le meh leh, po htoˇ mehˆ k'o teˇ huˉ pehˆ keu a lawˬ lawˬ ve k'oˆ le, daꞈ htaˇ k'o cawˬ htaˇ k'o maˇ taˇ taˇ maˇ te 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 leh maˇ hpehꞈ a laˇ k'o, G'uiˬsha te te ca k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e le ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na puiˉ, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha yawˇ hui a shiˍ tawˆ la leh anˇ tuˬ chi taw taw cawˬ ve teˇ co e peuˬ teˇ co e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ paˍ maˍ k'ai k'oˆ leh, bon maˍ ve le. Awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ haˉ, ngaˬ hui hpehꞈ laˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ga laˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a maˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi a yeˇ maˇ te k'o, e te hpehˇ k'ai ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui a chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a chi hk'e te tcuh laˇ ve, ngaˬ hui maˇ te k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai kaꞈ hk'e ce ve. Htaiˇ hkawˇ k'o ตามมีตามเกิด le, hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ce ve hk'e yoˬ. Paw tehꞈ piˇ k'o g'a caˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ, g'a caˇ yawˇ htaꞈ cawˬ, hk'aˬ hk'e ce hu g'a k'o chi hk'e ce hu tehꞈ piˇ, suh kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ, te kaꞈ yawˇ htaꞈ cawˬ, ngaˬ hui maˇ suh laˇ k'o peu e ve ce yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e te ve pa taw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui ponˬ leuˉ ve k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yawˇ hui a yeˇ maˇ te. Oˇ yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ neˇ haiˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve a yuˬ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw keu a leh, oˇ shaˉ hoꞈ te teh ve, oˉ k'oˍ pui k'ai ve, tuˉ taˇ tuˬ te ve, yaˇ paˍ jawˇmawˇ yaˇ paˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ taˇ ve le, yawˇ ve G'uiˬsha tuˉ taˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tehˬ tehˬ ve a maˇ heˆ. Chi awˬ tehˬ tehˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Oˇ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve le, kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ, yawˇ ve G'uiˬsha neˇ g'aˇ hteꞈ ga laˇ tuˬ ve te leh tuˉ taˇ ve. Oˇ hk'e ceh ceh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te ve k'o, chi taw taw te ve pa taw leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw caˇ ve k'o, haꞈ ve maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ pawˆ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ve tawˇ hkawˇ cawˬ le, mehˆ kaꞈ chaw mawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ. Haꞈ maˇ k'o hk'e leh beuꞈ maˇ ve k'o, maˇ heˆ kaꞈ le, haꞈ jaˇ k'o hk'e leh beuꞈ jaˇ ve k'o, nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw nawˬ maˇ heˆ maˇ ngawˬ te laˇ k'o, puiˉ nawˬ haꞈ jaˇ ve hk'e te beuꞈ ve chi le. Oˇ hk'e k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn yawˇ hui chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ te ve chaw, G'uiˬsha maˇ k'oˆ maˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ te ve. Ngaˬ hui Yeˍsaˍkeˍlaˆ leh chi ca g'a nyi le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le. Nawˬ paw la leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve suhˍ ba te teh laˇ ve kaꞈ ngaˬ mawˬ ve k'o, ngaˬ juˇ hpaˍ k'ai leh ngaˬ hk'a dehꞈ g'awˇ shiˆ leh g'awˇ haꞈ shaˉ leh, nawˬ hk'a dehꞈ ga piˇ leh, oˇ nawˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la-oˬ law k'oˆ ve chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ taw tuˬ ve mehˆ Liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ ve, oˇ nawˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la-oˬ law le. Chi ve pa taw leh ngaˬ chi hk'e mawˬ ve pa taw leh ngaˬ ve aˉ poꞈ nawˬ htaꞈ hpe beh piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'oˆ gaˇ naˉ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, nawˬ hk'e leh yaˇ miˇ ehˉ shu paw baˬ laˇ ve ngaˬ g'awˇ haꞈ shaˉ leh yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la leh ngaˬ nawˬ htaꞈ heuˆ ve k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, nawˬ chi ngaˬ hkawˇ na leh ngaˬ ve a loˍ te laˇ cawˇ ve chaw, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ cawˇ, ngaˬ maˇ cawˇ daꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka hpu shi teˇ hpaˍ nawˬ oˇ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ hkui shi meuˇ awˬ ca teh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve law. Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ tuˉ taˇ tuˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve te k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ hui chi awˬ hk'e leh oˇ ngaˬ ve canˇ paˍ htaꞈ ca k'awꞈ tuˉ taˇ chehˇ ve law. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw na chi hk'e ceh ceh hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ ve, suhˉ jehˬ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ k'ai ve k'oˆ ve, ngaˬ hui na g'a chehˇ ve le, ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ g'aˇ la htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ca bawˆ g'aˇ la htaˇ shiˍ k'ai leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ chehˇ leh cuˇ yiˍ g'a ca ve le. Oˇ ve Daˍyeˍlaˆ chi, Daˍyeˍlaˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'aw hk'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ ca bawˆ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hpaˇ g'a k'awꞈ shiˍ k'ai ve. Shiˍ k'ai leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te ve. Hk'e te leh Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hawˉ yehˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ le, jawˇmawˇ yehˬ maˇ g'a chehˇ. Oˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ te chehˇ kuiˬ g'a chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ suhˉ jehˬ leh ciˍ yaˍ piˇ ve awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh te piˇ le k'o, 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te tcuh ve mehˍ laˇ. 70 hk'awꞈ k'oˆ law k'o, chaw teˇ co e k'ai la la-oˬ ve k'o, chi beuꞈ cawˬ le. 70 hk'awꞈ g'a chehˇ law k'o lehˬ, awˬ nu paˇ g'a chehˇ taˆ e laˇ k'o lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ mawˇ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ law le, viˆ veu te viˆ veu te laˇ k'o, nyi aꞈ shaˉ paˍ kaꞈ maˇ nyi gaˇ law. Chaw chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca nyi k'oˆ ve, chaw awˬ e awˬ pa htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ yaˇ awˬ pa, awˬ yaˇ awˬ pa, awˬ e awˬ yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, a lo teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ e mehˆ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˬ shaˉ k'oˆ laˇ law k'o, มือถือ hk'aw shaˍ shu ca te keu a ve pehꞈ jehˇ leh hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e kaꞈ te piˇ ve, a lo g'a tuˬ hkanˍ jaˇ law k'o, maˇ hpehꞈ hpehꞈ tehꞈ lehˬ chaw maˇ mawˇ gaˇ le, chaw maˇ hpehꞈ gaˇ k'o hk'e naˉ naˉ viˆ veu leh maˇ k'ai gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ hui awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh ve law k'o, hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ, maw jaˇ ve mehˍ le chi. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ pfuhˆ law k'o hk'e leh chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ, chi chi paw ve teˇ moˍ law k'o yaˇ nehˬ ca k'awꞈ hpehꞈ laˇ-oˬ. Oˇ, chaw mawˇ hpehꞈ ve teˇ moˍ law k'o k'ai peuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve, ngaˬ hui meh G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui awˬ pon lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ. K'awꞈ k'awꞈ e leh mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve lehˬ, taˇ dawˇ nyi jawꞈ loˬ. Suhˍ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ cawˬ kaˬ lo Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve leh, k'awꞈ k'awꞈ e leh chi hk'e hk'e ca te g'a tuˬ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon law k'o hk'e leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve, yaꞈ sheh Liꞈ hpu g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ mvuhꞈ ku ve, awˬ mvuhꞈ ku ve hpfuhˇ e k'ai-oˬ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ k'oˆ ve. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve suh ve yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ lehˬ suh k'ai peuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lehˬ k'awꞈ cawˬ la maˇ g'a-oˬ tehꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ ve k'o, maˇ hpehꞈ k'ai-oˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve. Te maˇ laˬ-oˬ mehˍ, k'oꞈ e maˇ g'a-oˬ mehˍ. A lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ hk'aˬ maw maw g'a k'awꞈ chehˇ k'ai tuˬ na sheˍ Baˍbuˍlonˍ hk'aw hk'e te chehˇ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ca k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'oˆ leh, oˇ shaˍ chehˇ maw k'ai laˇ k'o, shaˍ chehˇ k'ai maw laˇ k'o, shaˍ mvuhˇmiˬ ca cawˬ la tuˬ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ ve chaw hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la ve. Chi hk'e le te dawˇ haˍ leh nyi ma awˬ g'aˇ peuˬ ve, awˬ hk'aˬ awˬ htaiꞈ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ uiˍ ve 36 awˬ hk'aw G'uiˬsha chi Yeˍsaˍkeˍlaˆ cuˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ a ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ biˇ a laˇ law k'o le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ciˍ yaˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ biˇ a laˇ law k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ teh laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ law k'o, awˬ hawˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ le Yuˇdaꞈ chaw, awˬ na k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ leh hk'e te pehˬ daꞈ ve chaw, laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o lehˬ chi hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ mvuhˇmiˬ tiˉ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 36 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 36 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a, chi hk'e k'oˆ a kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon hpehꞈ la kuiˬ maˇ mawˬ ve chi ve teˇ pawˆ haꞈ taˍ leh, G'uiˬsha chi 37 awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ awˬ heˆ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ awˬ heˆ maˍ piˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ chi hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve Laˇ hoꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw, liꞈ hpu yuˬ tawˆ laˇ ve tuˉ daꞈ jaˇ le. Laˇ hoꞈ ve kaꞈ Laˇ hoꞈ hkawˇ g'a g'aw leh, yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoꞈ ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tawˇ yaw piˇ k'oˆ ve law k'o ma le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ-oˬ, nawˬ awˬ mvuhꞈ ku chi ve teˇ hpaˍ tawˇ yaw piˇ. Nawˬ hui meh htoꞈ ma te awˬ mvuhꞈ ku chi hk'e ca te la ve le, awˬ mvuhꞈ ku chi hk'e k'ai cawˇ neˬ k'oˆ leh tawˇ yaw piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi chi hk'e ceh hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o chi hk'e maˇ heˆ, bon maˍ piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ tawˇ chi ve le, tawˇ yaw piˇ k'oˆ ceh chi tawˇ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Tawˇ yaw gaˇ ve yaw piˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve k'oˆ piˇ k'oˆ mehˆ. Awˬ mvuhꞈ ku tiˉ tiˉ le le k'awˇ jaˇ neˬ nawˬ ve awˬ mvuhꞈ ku chi ma ma ca cawˬ le le cawˬ hk'e k'oˆ leh chi hk'e te yaw piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o bon maˍ piˇ k'oˆ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ, bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ law k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, YouTube hk'aw k'oˆ keu chehˇ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca nyi nyi maˇ oˬ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ tcuhˉ te leh Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ laˇ ve tcuhˉ tcaꞈ maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ te k'oˆ k'awꞈ k'ai ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve k'oˆ law, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh k'oˆ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh k'oˆ ve, k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ le. Hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve chi hk'e le cawˬ ve, chi hk'e te ve G'uiˬsha chi Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ, bon maˍ piˇ, bon hkawˇ maˍ piˇ k'oˆ ve, leh bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˍ k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, Yeˍsaˍkeˍlaˆ bon maˍ tuˬ ve tawˇ tcuhˉ lonˉ hkawˇ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ mehˍ, k'awꞈ te laˇ tuˬ ve mehˍ tehꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ a ve ka tiꞈ te ve ka naˉ uiˍ ve 36 hk'aw ngaˬ ka tiꞈ te ve oˇ ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yaw piˇ maˍ piˇ hto piˇ k'oˆ ve, chi hk'e te k'oˆ leh, G'uiˬsha chaw Yeˍsaˍkeˍlaˆ awˬ mvuhꞈ ku htaꞈ tawˇ yaw piˇ k'o, awˬ mvuhꞈ ku htaꞈ bon maˍ piˇ k'o, awˬ mvuhꞈ ku htaꞈ bon maˍ piˇ leh Laˇ hoꞈ ve hk'aw maˇ k'oˆ law le, Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve k'oˆ ma, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'e le, Oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ, nawˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve mehˍ, nawˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh, awˬ mvuhꞈ ku chi ma ma hpoˆ a meh Htaiˇ ve awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve le, awˬ hkawˇ kaˇ ve k'oˆ ve Laˇ hoꞈ ve awˬ hkawˇ ceh k'oˆ law le, Htaiˇ ve hk'aw chi hk'e mehˆ awˬ hkawˇ ceh mehˆ, awˬ hkawˇ ve awˬ htaꞈ ma daꞈ mehˆ k'luˆ kliˆ k'luˆ kliˆ k'ai ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ mvuhꞈ ku leh le yawˇ nawˬ nawˬ na na te law k'o awˬ hkawˇ bvuhꞈ ve awˬ mvuhꞈ ku yawˇ dawˇ heuˆ daꞈ ve k'luˆ kliˆ k'luˆ kliˆ k'ai ve oˇ hk'e le k'oˆ ve k'o, Htaiˇ ve hk'aw oˇ hk'e ceh k'oˆ ve le, Htaiˇ ve liꞈ hpu hk'aw Laˇ hoꞈ ve k'o awˬ hkawˇ kaˇ ve ceh k'oˆ ve law. G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ a ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ a ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, awˬ mvuhꞈ ku oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ nawˬ na na nawˬ nawˬ na na te leh hpoˆ la ve k'oˆ ve teˇ kaꞈ tiˉ le caˉ daꞈ la ve. Hk'e te leh G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ a ve pa taw, oˇ ve awˬ kuˉ caˇ awˬ guiˬ k'oˆ awˬ shaˍ cawˬ la ve k'o, awˬ kuˉ caˇ awˬ guiˬ k'oˆ k'awꞈ shaˍ k'awꞈ cawˬ la ve k'awꞈ maˍ piˇ k'awꞈ maˍ piˇ la pa taw mvuhˇ haw loꞈ la leh mvuhˇ haw awˬ shaˉ g'a laˇ leh chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ, awˬ mvuhꞈ ku ve chaw hpehꞈ ve huˉ a ve oˇ teˇ g'uiˬ a shaꞈ teꞈ la ve k'o, mvuhˇ haw awˬ shaˉ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha chaw yaˇ hpaˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpaˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ ve naˍ hk'awˇ hk'aw mvuhˇ haw meuˆ keu piˇ ve k'o, shaˉ meuˆ keu piˇ ve k'o, shaˉ chi ve teˇ maˬ yoˬ. Shaˉ chi ve chi awˬ hk'a leh awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la laˇ ve pa taw leh, awˬ mvuhꞈ ku chi ve teˇ g'uiˬ chaw yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la leh, k'awꞈ teꞈ la leh, awˬ moˍ lonˉ te leh, oˇ maˇ jaˇ ve awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ te huˉ a ve g'a mawˬ ve tehꞈ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ chi hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hto maˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha te g'a ve, hpehꞈ la g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve. Chaw yaˇ te maˇ g'a-oˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ teuꞈ-oˬ ve, awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ muꞈ ku suh ve, awˬ muꞈ ku hk'e le ceh hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve teˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. A shaꞈ teꞈ la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon te shiˉ te ve chi chi hk'e ceh tiˉ te laˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ve awˬ heˆ kaꞈ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ mawˬ ve pa taw leh, oˇ suh ve Hkriꞈ yaˇ hk'e le yoˬ. Awˬ muꞈ ku hk'e le yoˬ, awˬ muꞈ ku ceh leuˉ ve hk'e le yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a k'ai te chi g'a na paˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai g'a taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hk'e ceh hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'e ceh k'ai paˆ suh ve hk'e le yoˬ, maˇ jawˬ ve le. Suh ve k'oˆ ve nawˬ k'ai leh ca k'ehˉ tsuhꞈ piˇ nyi, naˬ jaˇ k'oˆ laˇ naˍ le. Laꞈ sheh htaˇ baˬ laˇ naˍ, maˇ te vaˬ le. Suh ve k'oˆ ve chi piˇ g'awˆ cheꞈ piˇ g'awˆ taˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ na na maˇ te puiˉ maˇ jawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ-oˬ kaꞈ maˇ jawˬ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui na chehˇ-oˬ kaꞈ maˇ jawˬ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui yaw chehˇ kaꞈ maˇ jawˬ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui caˇ chehˇ kaꞈ maˇ jawˬ. Suh ve Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ la tcuh laˇ g'a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ pa laˇ g'a leh teꞈ la tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo nyi peu nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve awˬ muꞈ ku hk'a shuˍ shuˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ yonˍ sheˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ pehˇ tuˉ yaˇ lawˇ kiˍ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te la ve teˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ nyi ma pa leh teꞈ la leh co ha hpawˇ lo teꞈ la leh G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ k'awꞈ la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a ve, chaw yaˇ te maˇ g'a, chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te g'a ve, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te g'a ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi ma ma, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh chi hk'e ceh te hpehˇ teh ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ biˇ la leh ngaˬ hui leh awˬ muꞈ ku hk'e le ceh hpehꞈ leh hpuiˇ baˬ e tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh na yuˬ chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh a yeˇ te chehˇ-oˬ le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui ve a loˍ haꞈ tehꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a yeˇ te chehˇ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a laˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma na yuˬ leh te law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te biˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.